Esto pasó de verdad. En plena Guerra Fría, un avión militar desapareció del radar en segundos. El vuelo llevaba a 31 personas a bordo y volaba sobre el Atlántico Norte. De repente, el piloto envió un mensaje confuso. Algo extraño nos sigue. La transmisión se cortó. No hubo explosión. No hubo llamada de auxilio. No hubo restos. El ejército lo buscó durante meses. Nunca encontraron el avión. Nunca encontraron los cuerpos. El caso fue clasificado y parte de los documentos siguen siendo secretos. Y hasta hoy nadie sabe qué ocurrió realmente con el vuelo 19.